кегийнаш шуьга бохуш. ХӀинца шуьга дехар ду. Сан уже 77 шо кхочуш долу, сан бух бу, сан бакъо ю шуьга ала. Кегийнаш, шаьш даккхий хиллачу хенахь, цкъа а бицбан белаш. Вай шун майралла, шун яхь, шун къоналла хӀун ю хаьа шуна, зудаберий, боьрша берий, шун де хилар. Вай мотт ма бицбелаш. Вайн къоман Ӏадаташ ма дицделаш. Вайн бусалба дин диц ма делаш. Вай чохь лелаш долу да-нана, вашиш ларар, кхин Ӏаьмнаш лалар диц ма делаш. Вай цӀена хила дезар диц ма делаш. Цкъа вайн культура богу ю шуна. Вайн культура, вайн дин. Аша лардо, и вай хир ду шуна. Дуьнен чохь 6000 мотт хилла шуна. 4000 мотт уже белла шуна, ООН боху шуна. Оцу 2000 маттах бисинчух хӀара 100 шо мосазза долу, 200 мотт дӀаболуш бу шуна, 200 мотт. ХӀинца ближайшее столетие, оцу 200 мотт юкъа, 200 мотт юкъа дӀаболуш бу, вайн нохчий бу аьлла шуна, дӀабала мегаш аьлла. Вайн нохчийн мотт цхьанна йоьшуш бац шуна вайна бен. Аша лар ца бой, вайн мотт дӀабер бу шуна. И шуна тӀехь ду шуна. Аша тӀедуьллу шуна. Дала догӀу даха дойла.